Nigobono amate ya Veronica Bonareri oyore omurugi oye Dominic wayo kurwase kenyorokia abomuroko eyo tokase wodi ya Bumariba imeye bunge ya Bonchari yaberekewe Sokya na korera abarai naboigo abasamaria bayawe Sokya na kubakonya aso kubasira wakana ebili ya nyagetari eyo ere wetani chiringi milioni yemo na yangu watkana nobotaka obore asengeyo asabata yona nigo baereire batabwati kendo umurikyo ito dipo nasanya nekira nasayo na tuarganiriro roboti rwa senchera iyo wikirano Yamata ya mokuru ase kenyoro kiabo moroko eyo gotoka ewodi yabo Mariba imeye bunge ya Bonchari nigeligetyo bakonyi maega yo musubati Veronica Bonareri kabo muruira ase kegetambe enibo ya yakoera nabana baye gotigara aseme chando na onkuru kumili magodu iga asenke ine yane nande gombwa tobo kongo banene nkini gondengi na kura abana baiga baetera matema makongo mono sana asengi njoye mamu mwabo gachitaka bukurwara urwarire ngakintambe bono muna arware no mwana uringo mokega iga bwate gachitaka rwara agasira iga gusira ngino kwite takiti na reso mwana yabekire bono gendere kurwara nyagitari yale Nairobi hospital mamu abasote kurwara akarwara nware gasero agachaka uwa kurara tali kubuka wewe kirakire nta saraire hana na tukamenya kitukamira Nairobi nyakenyata nagitari na akali atatu mwabo abana watakana no komenya kuburuire asenka yo mugaka Dominic wayo abana baye nigo bagenderete gwetera makongu asokonyora chisemi ase skuru abana aba skuru bali form 4 aba mari form 4 bandi babiri bali form 3 aba mamba na uniform 1 igabana ntubwati bakoni bondi bwansipi haskuru asabana na ucha suburwaire nari nyagitari ntubwati none chibasa cyane abana babere bagwetere mechande mingi mbabwati ndagira bakuri mbabwati none school fees ni wabako babakwangaika bako gende school baweke school nande bayira na gocanga basari gocanga singi njunde teyo ukubaligeri nganere tatu mwabo uri Dominic mamwaja wayo nigane rolinge kubaligeri na rolingo mwibulire kubaligeri bone chibasa chikabora na gushulikira mukaye uyore Veronica Bonareri bonna bana baweke school bayira no uyore olinge form 3 bano chete form 4 chibasa chikabora akaira nanka eje wikia yamo uyo ababali form balinge form 2 chete form 3 baweke school bayirana asinginjo besate yonde tayo kubakanire school emechando bakaba bagwetire emechande emenge ndagira teyo bakuri enso muno kulemerwa wechibesa asokurwali wa kumusubati Veronica enkeywe nonya nokonyole ndagira ni goro muchando monene nanyete kumunande ngina kurogonde no kukumia nande gondo no mondo kama na senkejiga nanyino uri masto ko magwika te ndagire magwisa na turagire mbuyo nanyino kondo mutora nya kondesa chibese chikonya bana ba sikuru njiyo uri mo boru businini iga bana ba no muchando monene igo bari sikuru na mun sikuru chikugoruga bono ondita yora nya ko nebesa o chikubaire sikuru ni go sinyire ekero chiskuru chiaberera ngeko igorwa yamate yweni gerene kerero go chese serikali wesokya na bali bagwatwa moyo bogo konya ili banyali gusira enke iyo mugaka Dominic anene abaroki wa wale skuru ili banyali chisemi bachikonyara gwe konya asamatukankyo igonsi ga ke serikali timbarati lakini tu akorere to so bugambi to konya ga ke so gwanja kwao konya bana baiga bono babiri na bana chintakana bakonya ga ke so gwanja kwao elinde ili mu skuru ko gurwanya ko banya ko rusiko bagende skuru amate yonsi abasamaria bali baranya gotorera mabera ga kimoto konye egera bana babarwire nka bagende skuru nyasa na baruni bakuriya masomo na baro bache kuyekonya ankyo ana abantu ba school fees toranyare bakoraki toranyare kubayira none school ake serikali ngo twalire cyasimo motokonye ra abana bambatete yake yabo ya masomo Yinkuripotseri ya Ndizi TV kurwase kenyero kyabo Moroko yogotoka ewodi yabo Mariba ebunge ya Bonchari leta ya Nendipon Asanya